Kisah seorang remaja, Labib namanya, di hingar-bingar kota Jakarta bersama pamannya. Si Labib anak Betawi, lahir di sini. Rajin sholat, Cilok, rajin cilor, mengaji rumah berisik pas sampai kantangan iya. setiap hari. Mandi dulu tuh. Ini si Cilok. Cilor. Kasih makanan dulu. Dida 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 da dida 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 da. Bocah siapa sih tuh? Banyak mana tahu? Bocah nangis didiemin bae. Iya. Udah bener belum kita imin ya? Nah, agak bunyi pen. Ya, Pak Imin gimana ceritanya sih? Dibilang mau diservis ya. Bagian ntar dia kalau kemari. Habis gua maki-maki hujannya. Suwe banget dah. Nah, iya. Udah. Seger. Ini lagi udah beliin panan burung nih, 70.000. Oh, jangan diem. Di rumah ngekek sampai gantangan diem, malah tiketnya mahal banget lagi. Ini beli pakai duit Cang Doli juga. Lagi bohongin Cang Doli, bilangnya mau jajan, tahu-tahu beli ginian. Oh, siram lagi nih. Tuh, goreng gua ngeteh dulu dah. Alhamdulillah segar. Tapi minta duit kemana tadi ya? Katanya udah sarapan tapi dia nggak doyan nasi dia mah. Lo kan dia nyarap kan kali bubur. Tapi agak doyan juga. Lah bisa gua mana udah entean. Ya Allah, lama banget enteannya. Enak kok kan. Udah pas dikit kayaknya. Nah. Aja lah, biar basah. Nah, segini cukup. Lihat mau jemput dulu lah. Aduh, capek banget habis mandiin burung. Buset, mana enak banget cuman tean. Hah? Lah iya, Beb, gue udah lama banget nih agak lupa. Lo, la ilah ilah itu rambut lo dikit bubut begitu, kenapa itu? Biar menang katanya main burung. La ilah, percaya aja begituan. Burung mah lumpan, rawatnya gue bagus suaranya. Nah, makasih ya. Masih apaan lo? Jadi udah ngasih duit. Yang tadi pagi? Iya, buat beli ginian. Buset, kata gue beli sarapan, beli gituan. Burung lumpanin lo, pikirin. Iya, habis mau kasih apaan aja. Wah ilah ilah, lu udah bagian dah. Lu mah udah nasipan nyarap juga. Cang Doli kayak bisa aja. Ini bentar gua agak lupa dikit. Coba tuh. Coba bawain lagu. Lagu apaan? Kiri hijau. Kiri hijau kuning. Lah kalau kuning mau udah tua layu. Buset. Kalau Udah lah. yang muda. Mau hijau kayak mau ini siri kuning aja. Kalau yang kuning kayak encang. Gua ilah tua dong berarti gua. Iya. Gue lu. Lu ngomong buka dah, buka dah. Gua agar sempat lihat gua. Ilah ilallah. Lu kayak orang apa tahu lu kalau maluin gua lu. Lagu apaan? Siri kuning ya? Hijau. Hijau, hijau, kuning. Ya udah. Ya. Tuh. Kuning kan? Jadi Bikin kuningnya kuning. Bisa juga, Cang. Nah, ini ntar kalau ngapalin lagi, ini udah lama gua. Iya, ayo dong. Tapi telepon itu. Bapak lu, Bib, telepon. Wah, Halo. Waalaikumsalam. Ya. Alhamdulillah gua sehat. Hah? Habib, ini kebetulan nama gua nih lagi ngobrol. Udah tadi udah sarapan dia tadi anu makan gorengan. Ini ngobrol lagi. Iya, ini bapak lu. Alat kenapa, Pak? Rumah sakit. Kalian bisa, insya Allah. Makan doli. Sekolah lu bisa, Pak. Malam juga ada makan doli. Ya, boleh. Ya, udah. Ini kurang istirahat tuh, gitu. Lu juga istirahat. Jangan terlalu force banget. Dia masih udah lu anu, jangan terlalu force banget. Udah. Sabar aja. Udah itu kalau apa, bukan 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 capek ya. Ya, lalu lu ajarin tuh. Istirahat sama Haji. Bener, bener. Udah nggak cuma bener, alhamdulillah. Udah, sabar aja ya. Kita ntar gua kesana malam nyusul. Susulin. Ya, Waalaikumsalam. Aduh, ada-ada aja lagi. Sakit lagi. Bib, lusa kita ke sono ya. Usulin malu. Iya. Iya. Udah maju ini, Cang. Udah, udah. Itu jemur dah. Jangan sedih, udah. Besok kita ke sono. Tengokin malu. Aduh, perasaan kok dari semalam udah nggak enak banget emang. Tapi nggak apa-apa lah, ya namanya kecapean kali. Udah ngomong gua ke kebun dulu dah. Aduh, ada aja. Alhamdulillah, kelar juga. Cimor sama Cilok udah dimandiin, habis itu dia kasih makan, dia jemur juga tuh burung. Ngekek kagak tuh burung. Tinggal sekolah doang nih. Udah siang. Lalu kalau kagak dibenahin kan jalan sama orang. Bu, menurut saya tingkat kesadaran masyarakat harus ditingkatkan lagi, Bu, dalam menerapkan 3M. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya, Bu Priskin. Nggak, Bi? Beb, Ya, numpang wifi ya. Salah paketan dan lauknya habis. Kalian bilang dari kemarin-kemarin. Kalau paketannya habis, jangan sungkan-sungkan, numpang wifi aja di mari. Gak enak, Beb. Takutnya ngerepotin. Kayak sama siapa aja, kita tuh sama tetangga harus banget saling membantu. Makasih ya, Beb. Ya, itu tuh kerjain keburu waktunya habis. Ya. Ini lagi juga baru selesai. Pi, ngomong-ngomong, tapi bukan apa? Panas amat. Aduh. Buset, rambut kayak kulit jagung. Emang apa digituin? Oh, habis main di bawah pohon jambu. Lu bisa gitu. Iya, ini lu. Lu tuh kerjain ntar ketinggalan aja lu. Beb, bantu nutup dong. Kalau nih, lihat nanti laptop itu, Bu. Ya. Yang berapa? Yang Yang mana? nomor 4. Yang nomor 4 nih caranya. Dikali dulu, habis itu baru ditambah. Oh iya benar. Beb, makasih ya. Iya, sama-sama. Alhamdulillah selesai juga PJJ hari ini. Ini udah selesai belum? Oh, alhamdulillah, Beb. Udah selesai juga. Nah, kan udah selesai nih. Mau ikut lagi pelatihan nggak? Latihan petak. Petang apaan, Beb? Udah ganti baju dulu. Ntar langsung pulang ke rumah biasa. Ya. Ya, terus ini ganti baju dulu. Ya. Bawa nih, bawa. Ntar ketinggalan repot lagi. Topi. Iya. Makasih ya. Iya, ganti baju dulu. Ya. Ini sama nih. Ganti baju. Aduh, pengen kabarin Lupi dulu lah kalau nggak jadi latihan, soalnya lagi pengen ngejenguk mama sama Kang Doli. Halo, Assalamualaikum, Pi. Nggak jadi latihan dulu, Pi. Labib lagi siap-siapin buat ngejenguk mama di Bogor. Maaf ya, Pi. Assalamualaikum. Tinggal siap-siapin baju doang nih. Aduh. Bit, oh, bagus pemandangan. Ya. Ya. Kita. Saya dulu bisa di pemandangan juga gunung-gunung belakang. Wah, harus lu buka HP mahal ini. Dah, yuk.